lunglut tah in Pathen in eihoupi nom nau chu ipi ham ti joh gelphum in, thupi chu ana ngai u tin, chule vahchoi la Pathen loupina dinga kahin sah ding ahi. Pathen themthu seilou ipi ham. Hin, aban iga vet ding uvin, iti uvin thum a kai in. Amasapen in Genesis bung 6 chang 18 na chu thum a kai iga vet ding iti uvin, Noah toh kikepna ti hi ka ve le. Genesis bung 6 chang 18 na hin ipi asei em ti ahi chun. Noah toh ana kikepna hi, ahivangin nangma toh kikepna kapuidoh ding, chule nangma nachate, na inneipi, nachapate, inneipi toh koma nalut ding ahi, ti chu Pakai Noah toh ana kikepna chu ahi, ti chu imu ahi. Hiche lai a hi ipi ham iti ahi, akhang lai a hi, mite hi chonsetna ana dimset tauvin, hijeh chun Pathen in avet le alunghai tapon, mihem achonset val jeh in, twisang ding a mihem chu ana sumang in.